Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Берта, фӕрнӕйдзаг уыд абон нӕ равдысты. СМИ «Мы» ахӕм сӕргондимӕ ахуырадон форум райдыдта Дзӕуджыхъӕуы. Дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ ӕмӕ лекцитӕ бацӕттӕ кодтой фӕсивӕдӕн республикӕйы раззагдӕр журналисттӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй агъуыстыты палатӕты ӕмӕ инфекционный корпусы палатӕты дӕр температурӕ у куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕцӕг у ӕви нӕ, Беслӕны рынчындоны уазал у, зӕгъгӕ, хъусынгӕнинаг апарахат ис социалон хызӕгты. Рынчындоны уавӕр сбӕрӕг кӕнынмӕ бынатмӕ ацыдысты Роспотребнадзоры кусджытӕ. Нӕ сӕйраг хӕс у, цӕмӕй нӕ кӕстӕр фӕлтӕр зоной нӕ Ирыстоны истори, ирон ӕвзаг, ирон ӕгъдау, ирон традицитӕ, ирон культурӕ. Фӕндзай фарсты ирон ӕвзагыл Ирыстоны историйӕ фыццаг олимпиадӕ ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Чи дзы архайдта ӕмӕ йӕ чи сарӕзта, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Сергей Меняйло фембӕлд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕйы чи фӕмард, уыцы ӕфсӕддонты бинонтимӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг тӕфӕрфӕс ракодта ӕфсӕддонты хиуӕттӕн ӕмӕ сын паддзахадон хӕрзиуджытӕ радта. Уӕрӕсейы президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕй хъӕбатырдзинад ӕмӕ лӕгдзинад тохы быдыры чи равдыста, уыдоны сӕ амӕлӕты фӕстӕ схорзӕхджын кодтой хъӕбатырдзинады ордентӕй. Ӕндӕр темӕтӕм Сергей Меняйло амыдта коррупцийы ныхмӕ республикон къамисы кӕронбӕттӕн ӕмбырд. Контролон-сгарӕн управленийы раиртӕстой национ проекттӕ ӕмӕ паддзахадон программӕты райрӕзтӕн цы фӕрӕзтӕ радих кодтой, уыдон куыд хардзгонд цӕуынц, уый. Паддзахадон ӕмӕ муниципалон хӕрдзтӕн бафыссынц контракттӕ. Сӕргълӕууӕг бабар кодта ацы куыст дарддӕр дӕр кӕнын. Стратегион хъӕппӕристы агентадимӕ ног проекты райрӕзтыл республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы амынддзинадмӕ гӕсгӕ Дзанайты Барис ныхас кодта дзуапдӕттӕг агентады генералон директоры фыццаг хӕдивӕг Игорь Карачинимӕ Мӕскуыйы. Сӕрмагонд ӕмбырды ма видеобастдзинады руаджы архайдтой регионы хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ ведомствоты разамонджытӕ. Сӕрмагондӕй фембӕлды архайджытӕ ӕрныхас кодтой ацы азы июны Сергей Меняйло ӕмӕ Светлана Чупшева Петербургы экономикон форумы фӕзы цы ӕмгуыстады бадзырд бафыстой, уый райрӕзтыл. Дзанайты Барис куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй агентад у Уӕрӕсейы ахсджиаг институттӕй иу. Регионӕн иумӕйаг ӕмархайд ахсджиаг у. Уый руаджы республикӕ инвестицион климаты рейтингы ахсы, ахсын райдыдта уӕлдӕр къӕпхӕн. Ныртӕккӕ ис 13-ӕм бынаты. Ахсджиаг у дарддӕр дӕр иумӕйаг проекты архайд хъӕддыхдӕр кӕнын. Сӕйрагдӕр у адӕмы царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Йӕ кусӕг балцы рӕстӕгмӕ Дзанайты Барис Мӕскуыйы фембӕлд гидрометеорологи ӕмӕ алфӕмблай дунемӕ цӕстдарды федералон службӕйы разамонӕг Игорь Шумаковимӕ. Ӕрныхас кодтой ӕмгуыстады тыххӕй. Сӕйрагдӕр фарстатӕй иу уыд цӕрджытӕ ӕмӕ бӕстыхӕйттӕ зӕйтӕй бахъахъхъӕнын. Ныхас цыд Транскамы фӕндаджы ӕдасдзинады тыххӕй. Ӕмбырды архайджытӕ ӕрдзырдтой зӕйты ныхмӕ мадзӕлтты арӕзтадыл. Дзанайты Барис куыд бафиппайдта, афтӕмӕй адӕмы ӕдасдзинады фарста, стӕй Хуссар Ирыстон ӕмӕ Алагиры районы хӕххон хъӕутимӕ транспортон бастдзинад ӕнӕкъуылымпытӕй куыд уа, уыцы фарстатӕ сты уӕлдай вазыгджын. Цӕгат Ирыстоны премьер-министр ӕмӕ Игорь Шумаков баныхас кодтой республикӕ ӕмӕ федералон органы ӕмгуыстад фӕхъӕддыхдӕр кӕныныл. Цавӕр сӕйттытӕ ис ныртӕккӕ информацион тыгъдады? Куыд ис ӕцӕг хабӕрттӕ фейктӕй раиртасӕн ӕмӕ семӕ баст фӕлитой митӕ ма руадзын? Дзӕуджыхъӕуы райдыдта форум «Интенсив СМИ Мы», зӕгъгӕ. Скъоладзаутӕ, студенттӕ ӕмӕ хъыгдард ӕнӕниздзинадимӕ сывӕллӕттӕн аразынц дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ ӕмӕ кӕсынц лекцитӕ республикӕйы раззагдӕр журналисттӕ, ахуыргӕндтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Программӕ у хъӕздыг. Архайджытӕн фадат уыдзӕн сӕхи телеуынынады амонӕг, продюсер ӕмӕ къамисӕджы дӕсныйӕдты бафӕлварын. Сӕ фӕрстытӕн дӕр сын специалисттӕ дзуӕппытӕ ратдзысты. Сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ сӕ бон уыдзӕн медиатыгъдады цымыдисагдӕр цы здӕхт у, уый бамбарын ӕмӕ фидӕны дӕсныйад равзарын. Мадзалы кӕронбӕттӕн алы архайӕгӕн дӕр ратдзысты сертификат. Ӕппӕты ӕнтыстджындӕрмӕ та ӕнхъӕлмӕ кӕсы сӕрмагонд лӕвар энциклопеди «Мой Иристон». Форум у дзыллон информацион фӕрӕзтӕн ӕххуыс ӕмӕ рӕзты егъау паддзахадон программӕйы хай. Арӕзт цӕуы дыккӕгӕм хатт. Форум. Форум сывӕллӕттӕн ӕмӕ фӕсивӕдӕн арӕзт у, ис ын рухстауӕн ӕмӕ ахуырадон нысан. Форум ӕрыгон адӕмы бӕстонӕй зонгӕ кӕны информацион технологитӕ, журналистикӕ, растфыссынад ӕмӕ информацион рӕстдзинадимӕ. Ацы аз та ма сӕм бафтыдтам блогерство ӕмӕ кинонывты арӕзтад. Пациентты уазал палатӕты дарынц, зӕгъгӕ, хъусынгӕнинаг апарахат социалон хызӕгты. Хъуыддаг раиртасыны фӕдыл медицинон уагдоны басгӕрст саразын бабар кодта прокуратурӕ. Бӕрнон кусджытимӕ балцы арӕзт нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ дӕр. Алы адӕймагимӕ дӕр бӕстон ӕмӕ ӕргом ныхас. Рахизфарсы районы центрон рынчындоны ис авд хайады. Ныртӕккӕ дзы дзӕбӕх кӕнынц 142 адӕймаджы. Дзӕбӕхгӕнӕндоны уавӕртӕ бӕстонӕй бӕрӕггонд ӕрцыдысты. Алы палатӕйы дӕр у хъарм. Биуаты Савелийыл 84 азы цӕуы ӕрвылаз ацы рынчындоны фӕхъӕддыхдӕр кӕны йе нӕниздзинад. Уымӕ гӕсгӕ ам цы уавӕртӕ ис, уый хорз зоны. Ардӕм ӕрбахаудтӕн, мӕм хорз зилынц, ницы хъуаг дӕн, алцыдӕр ис мӕнӕ афтӕ хъуырмӕ. Хъарм дӕр у, хӕринаг дӕр хорз у, нормально алцыдӕр. Ӕвзӕр зӕгъӕн дзы нӕй, дохтыртӕ мӕм хорз зилынц, сӕ бон куыд у, афтӕ. Йӕ уыцы батарейтӕ та дын афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ тынг дзӕбӕх сты ам, тынг дзӕбӕх. Ибон майрӕмбоны ӕрбацыдтӕн, майрӕмбоны ме уӕдӕр ам дӕн ӕмӕ хъарм у дзӕбӕх. Медицинон уагдоны инфекцион хайады уазал у, зӕгъгӕ, хъусынгӕнинаг 8 декабры апарахат ис социалон хызӕгты. Рынчындоны сӕйраг дохтыр Адырхаты Алан нын куыд радзырдта, афтӕмӕй къуылымпыдзинад уыд хъармгӕнӕн системӕйы куысты. Ахаста 2 сахаты. Сӕ аххосаг – мобилон хъармгӕнӕны фильтртӕ кӕй ивтой, уый. Пайда та дзы кодтой рӕстӕгмӕ, цалынмӕ сӕйраг бӕстыхай цӕттӕ кодтой, уӕдмӕ. Ныртӕккӕ котельнӕ кусы ӕххӕст тыхтӕй. Адырхайы фырт ма куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй 2 сахатмӕ палатӕты уыд хъарм. Уый тыххӕй скусын кодтой кондиционертӕ ӕмӕ электрон хъармгӕнӕн гӕрзтӕ. Больница куыд ӕмбӕлы, афтӕ кусы, хъарм дзы у. Цалдӕр бон уже стационарный сӕйраг котельный кусы. Ну, дзӕвгар фӕхъармдӕр и, зӕгъӕм афтӕ, что къуылымпыдзинад нал уыдзӕн амӕй фӕстӕмӕ. Рынчындоны хъарм у ӕви нӕ, уый раиртасынмӕ бынатмӕ сӕмбӕлдысты фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы Рахизфарсы районы хайады специалисттӕ. Гигиена ӕмӕ эпидемиологийы федералон центры кусджытимӕ иумӕ. Басгӕрст саразын бадомдта прокуратурӕ. 11 ӕмӕ 2 декабры сарӕзтой микроклиматы 10 экспертизӕйы. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй агъуыстыты палатӕты ӕмӕ инфекционный корпусы палатӕты дӕр температурӕ у куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Рахизфарсы районы центрон рынчындоны бӕстыхӕйтты температурӕйы ӕмвӕзад дзуапп дӕтты сӕрмагонд домӕнтӕн. Уавӕрмӕ рынчындоны кусджытӕ ӕппынӕдзух сӕ хъус дарынц. Калоты Дзерассӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Беслӕны бырондӕттӕм хӕстӕг сӕвӕрдтой видеоцӕстдарды камерӕтӕ. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ ахӕм хуызы фӕнды горӕты сыгъдӕгдзинады уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын. Мониторинг цӕуы онлайн хуызы. Ныр административон къамис бӕрӕг кӕндзӕн бырондӕтты онг хауӕццӕгтӕ чи нӕ бахӕссы, кӕнӕ дзы арӕзтадон бырон чи калы, уыдоны. Цӕудзысты иваргонд. Камерӕтӕ ма бӕрӕг кӕнынц автомобилон номыртӕ дӕр. Афтӕ хӕдтулгӕты хицӕуттӕ дӕр дзуапп дӕтдзысты. Уӕдӕ камерӕты руаджы ӕвӕстиатӕй бӕрӕг уыдзӕн, контейнертӕ кӕй байдзаг сты. Уый тыххӕй хъусын кӕндзысты регоператорӕн ӕмӕ-иу бырон афойнадыл аласдзысты. Компьютерӕй сӕм кӕсӕм ӕмӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм регоператормӕ. Уӕдӕ мӕнӕ уӕ куыст скӕнут, ссыгъдӕг кӕнут афойнагыл кӕрӕдзимӕ хъуамӕ дӕр фӕкӕсӕм. Ой, курӕг дӕн, ӕмӕ цӕмӕй хъуыды кӕнӕм ууыл, ӕмӕ ды куы аппарай дӕ брон, куы аппарай ӕмӕ фыдынд куы кӕнай, аив куы нӕ кӕнай, уӕд дӕ фарсмӕ чи цӕуы? Кӕрӕдзийы хъуамӕ ӕмбарӕм, кӕрӕдзийӕн хъуамӕ ӕгъдау уой мидӕгимӕ, кӕрӕдзийы хъуамӕ фсӕрмы кӕнӕм. Уымӕй уӕлдай ис бынӕттӕ, стихийный свалка зӕгъгӕ хуыйны, уым адӕм ӕрбацӕуынц ӕмӕ сӕ машинӕтӕй сфӕлдахынц сӕ хӕдзары цы уӕззау брони, аразӕн брон, уыдон сфӕлдахынц уым. Уыдонӕн дӕр абон уыцы камерӕтӕ ӕвӕрӕм ӕмӕ сӕ иртас кӕндзыстӕм. Архонкӕйы иу хай цӕрджытӕ та ногӕй тыхсынц, дон сӕм кӕй нӕ цӕуы, уымӕй. Царды хос ласынц ӕндӕр бынӕттӕй. Ӕрвылбон хӕдзары куыстытӕ кӕнгӕйӕ ййафынц къуылымпыдзинӕдтӕ. Адӕмы фӕнды удӕнцой уавӕрты архайын. Фарста гӕнӕн ис ӕмӕ аиуварс кӕной, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Архонкӕйы кӕрон цӕрджытӕ кърантӕй нуазыны дон цы у, уый хъуыды дӕр нал кӕнынц. Тиала Гудишвили йӕ бинонтимӕ ам 8 азы размӕ ӕрцард. Тыхсынц, дон сӕм кӕй нӕ цӕуы, уымӕй. Ӕрвылбоны куыстытӕ сылгоймаг кӕны ласӕггаг донӕй. Уӕлӕдарӕс ӕхсынмӕ та алы хатт араст вӕййы Дзӕуджыхъӕумӕ. Привозной водой. Нӕхи хъарутӕй фарста аиуварс кӕнӕм, фылдӕр архайӕм ласӕггаг донӕй, кӕнӕ та спайда кӕнӕм сӕрмагонд донцъирӕн гарзӕй. Архонкӕй дон къуылымпытимӕ кӕй цӕуы, уый абоны фарста нӕу. Йӕ аххосаг бӕрӕг у, хӕтӕлтӕ базӕронд сты ӕмӕ сӕ хъӕуы баивын. Станицӕйы цӕрджытӕ арӕх баззайынц ӕнӕ донӕй, уӕлдайдӕр та хъӕугӕрӕтты цӕрджытӕ. Хъуыддаг хорзырдӕм раивыны фӕдыл бынаты къахынц цъастӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ мӕнӕ ацы уадздзагыл уыдзӕн 3 ног донцъирӕны. Фыццаг ныридӕгӕн ныкъкъахтой 150 метры бӕрц. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хъӕуы объекты хицӕндзинӕдтӕ раиртасын, цӕмӕй технологи хӕлд ма ӕрцӕуа. Сӕйрагдӕр у станицӕйы цӕрджыты нуазыны донӕй бафсадын. Параллельным курсом будет вестись пока что работа по устранению наиболее аварийных участков, но организацией ГУП ЭГВ была подана заявка в Министерство ЖКХ о необходимости реконструкции сетей водоснабжения станицы Архонской. Я думаю, каким-то образом эти мероприятия будут включены в какие-то адресные программы, и проблема станичников будет снята. Куыстытӕ фӕуынвӕнд кӕнынц цыбыр рӕстӕгмӕ. Арӕхдӕр ахӕм цъастӕ скъахынӕн бахъӕуы цалдӕр мӕйы. Фӕлӕ донӕй ӕфсадӕг республикон куыстуаты специалисттӕ зӕрдӕ бавӕрдтой 2-3 къуыримӕ хъуыддаг баххӕст кӕнынӕй. Уымӕй уӕлдай ма сын сӕ алыварс дӕр саив кӕндзысты. Пъланмӕ гӕсгӕ дзы хъуамӕ уа ӕххӕстӕй донцъирӕн объект. Уазиты Зӕлинӕ, Калманты Зӕлинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цалынмӕ хистӕртӕ Донбассы ногӕй царды уддзӕф уадзынц, уӕдмӕ ног регионты сывӕллӕттӕ та хуыздӕр зонгӕ кӕнынц сӕ бӕстӕимӕ. Республикӕмӕ ссыдысты Запорожьейы областы Черниговы районы фӕсивӕд. Суазӕг сӕ кодтой планетарийы, сарӕзтой сын экскурси, равдыстой сын документалон киноныв. Уый цымыдисаг программӕйӕн йӕ иу хай у. Ӕрыгон адӕм сӕ балцӕй райгондӕй кӕй баззайдзысты, уый дызӕрдыггаг нӕу. Лӕварӕн та сӕ зӕрдӕты ахӕсдзысты ирд ӕмӕ хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтӕ. Ӕрвон дунетӕй нӕм хабар чи хӕссы ӕмӕ куыд сбӕрӕг кодтам хур ӕмӕ стъалыты химион сконд, цӕй фӕрцы базыдтам ӕндӕр планетӕтыл царды нысӕнттӕ ис ӕви нӕ. Ацы фӕрстытӕн дзуӕппытӕ базыдтой Запорожьейы областы Черниговы районӕй фӕсивӕд. Сарӕзтой сын экскурси планетаримӕ. Мы изучали биографию Юрия Гагарина, мы изучали его полеты в космос, там, как он приземлялся, то, как его готовили, но было очень интересно послушать профессионального педагога о том, кто первый создал летательные аппараты, самолеты, вертолеты, кто первый создал ракету, где она применялась. И также было очень интересно узнать о том, какие все же первые существа побывали в космосе. Фӕсивӕд фембӕлдысты фӕндзӕм гимназы ахуыргӕнинӕгтимӕ дӕр. Зонгӕ кӕнынмӕ сӕхи развӕлгъау бацӕттӕ кодтой. Ӕппӕтӕн дӕр скодтой лӕвӕрттӕ. Ахуырӕн хъӕугӕ дзауматӕ, национ хицӕндзинӕдтимӕ ӕмӕ чингуытӕ Ирыстонӕй зӕрдылдарӕн. Очень понравилось то, как они приняли нас, их прием, их нерадушие, их улыбки, как они нас поздравили, представились. Было очень неожиданно с той стороны, что вот мы приехали, а нас встречают, дарят подарки. Абон ӕрбацыдыстӕм планетаримӕ ӕмӕ базонгӕ стӕм не мгӕрттимӕ, Черниговский районӕй. Мах сын балӕвар кодтам тетрӕдтӕ, чингуытӕ, ручкӕтӕ националон символикӕимӕ ӕмӕ адджинӕгтӕ дӕр. Черниговы районӕй фӕсивӕд знон ссыдысты. Космонавтикӕйы скъола у, цы хъӕздыг программӕ сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уымӕн ӕрмӕст йӕ иу хай. Экскурсийы фӕстӕ сын ам равдыстой документалон киноныв. Это путешествие к звездам, это рассказывает о звездах, которые вот нас окружают, которые мы видим глазами каждый день, но не понимаем и не знаем, что они означают. А этот фильм подробно все рассказывает. Бавдыстам сын цыдӕриддӕр нӕм ис. Тынг ӕхсызгонӕй кастысты нӕ экспонаттӕм, киномӕ, кино дӕр сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Базонгӕ сты фӕндзӕм гимназийы ахуырдзаутимӕ ӕмӕ сӕм уыдон афтид къухӕй не рбацыдысты, ӕрбахастой сын лӕвӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕд фӕуыдзысты къуырийы бӕрц. Уыцы рӕстӕгмӕ фендзысты республикӕйы цымыдисаг бынӕттӕ, бабӕрӕг кӕндзысты Национ музей ӕмӕ ахуырадон центр «Вершина». Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ирыстоны историйӕ фыццаг олимпиадӕ ацыд ахуырадон центр «Вершина-йы». Республикӕйы алы районтӕй 130 ахуырдзауы мадӕлон ӕвзагыл дзуӕппытӕ лӕвӕрдтой тесты фӕндзай хӕслӕвӕрдӕн. Фараст ӕмӕ иуӕндӕсӕм къласы ахуырдзаутӕн фӕрстытыл бакуыста историон наукӕты доктор, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты истори ӕмӕ археологийы институты директор Бзарты Руслан. Мадзалы сӕйраг нысан – ирон ӕвзаджы райрӕзт ӕмӕ фӕсивӕды хсӕн историйы парахат. Абон ныффыстон Олимпиадӕ История Осетии ӕмӕ бынтон зын фарстатӕ нӕ уыдысты. Гыццыл бацӕттӕ кодтон мӕхи ӕмӕ сахат дӕр нӕ рацыди ӕмӕ рацыдтӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ уӕлахизы уыдзынӕн. Олимпиадӕйы уӕлахиздзауты ӕмӕ призерты кадджын уавӕрты схорзӕхджын кӕндзыстӕм ахуырадмӕ наукӕйы министрады кады гӕххӕттӕй. Хуымӕтӕджы мадзал нӕу, фӕлӕ сывӕллӕттӕ ацӕудзысты ӕмӕ ныхъхъуыды кӕндзысты, цы кӕнын хъӕуы абон, уадз ме мбарой, Ирыстоны фидӕн уыдон сты. Уыдон нӕ рӕсугъд фидӕн аразджытӕ сты ӕмӕ абон сӕхиуыл куыд бакусой ӕмӕ абон куыд зоной, афтӕ рӕсугъд уыдзӕнис нӕ фидӕн. Ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй сӕхиуыл кусой ӕмӕ зоной. Зонындзинад та у рухс фидӕнмӕ фӕндаг. Аланты цардыуаг хиуыл банкъарын, хи цӕстӕй фенын нӕ фыдӕлты хъӕздыг бынтӕ. Цыппар азы размӕ Дзӕуджыхъӕуы байгом адӕмон аивӕдты ӕрмдӕсныйады центр. Ныридӕгӕн дзы ис дӕсгай экспозицитӕ. Иууылдӕр сты къухӕй конд. Иу куыст дзы иннӕйы хуызӕн нӕ вӕййы. Уымӕ гӕсгӕ сын равдыстыты уазджытӕ скӕнынц стыр аргъ. Бӕрзонд бӕрӕггӕнӕнӕй сӕ фӕнысан кӕнынц ӕппӕтадӕмон ӕмвӕзадыл эксперттӕ дӕр. Ирон разгӕмтты рон ӕрмӕст рӕсугъд нӕу, фӕлӕ ма хӕссы арф мидис дӕр. Йӕ алы лыстӕг хайӕн дӕр ис йӕхи нысаниуӕг. Уӕдӕ йын йӕ саразыныл бакуыст дӕр ӕнцон не схондзынӕ. Адӕмон аивӕдты ӕрмдӕсныйады рӕзты центры ӕвдыст цӕуынц, зӕгъӕм, Хозиты Хъазыбеджы рӕттӕ. Уымӕй уӕлдай ма дзы сӕдӕгай алыхуызон экспонаттӕ ис. Арӕзт сты къухӕй, уыимӕ зынаргъ металлтӕ, дур, хъӕд, нымӕт ӕмӕ керамикӕйӕ. Ирон цыллӕ кӕлмӕрзӕнтӕ, адӕймаджы аивгӕнӕн дзаумӕттӕ, музыкалон инструменттӕ. Иудзырдӕй, нӕ культурӕ, истори ӕмӕ традицитӕ цӕмӕй фидауынц, уый ӕвдисӕнтӕ. Центры фенӕн ис дӕсгай ӕрмдӕсныты куыстытӕ. Равдыст та ӕппынӕдзух хъӕздыгӕй-хъӕздыгдӕр кӕны. Никаких ограничений нет, я бы сказала. Къуылымпыдзинад дзы ницӕмӕй ис, зӕгъӕн ис афтӕ. Адӕймаг нӕ къӕсӕрӕй ӕрбахизы ӕмӕ уыны, цыдӕриддӕр нӕм товартӕ ӕвӕрд ис, уыдон. Тынг ӕхсызгонӕй алы ӕрмдӕсныйы куыстытӕ дӕр райсӕм. Сӕйрагдӕр у алы куыст дӕр националон мидис куыд хӕсса, уый. Уымӕн ӕмӕ ацы центрӕй адӕймаг ахӕссы ахӕм дзаумӕттӕ, Ирыстон ӕмӕ нӕ регионы ӕрмдӕсныты йын иу йӕ зӕрдыл кӕцытӕ ӕрлӕууын кӕндзысты. Центры экспонаттӕн та радон хатт стыр аргъ скодтой равдыст «Ладья. Зимняя сказка-2023». Бацахстой дзы фыццаг бынат номинаци «За лучшее художественное оформление региональной экспозиции-йы. Цӕттӕ та кодтой бӕстонӕй, архайдтой йыл дизайнертӕ. Регионы стендыл равдыстой дыууын фондз ӕрмдӕсныйы куыстытӕ. Алкӕцы дӕр дзы уыд цымыдисаг. На выставке были представлены. Равдысты ӕвӕрд ӕрцыдысты Ӕлборты Асланы куыстытӕ фирмӕ «Орион». Ахӕм куыст ныр нӕ центры дӕр ӕвдыст цӕуы. Фат, дон, ӕрдын, фаттӕ, кард, рон. Ам нӕ фаг кӕны скифаг ӕхсаргард. Ацы дзаумӕттӕ адӕмӕн уӕлдай цымыдисаг уыдысты. Нӕ стендмӕ уазджытӕй чидӕриддӕр ӕрбацыд, уыдон-иу тынг дис кодтой фирмӕ «Орионы» куыстытыл. Уыдон 35 азӕй фылдӕр кусынц скифаг хӕцӕнгарз археологон къӕхтыты бындурыл сног кӕныныл. Ацы аз равдысты программӕ ӕрмӕст культурон нӕ уыд, уӕлдай цӕстӕнгас дзы аздӕхтой куысты бастдзинӕдтӕм, бафыстой ӕмгуыстады цалдӕр бадзырды. Дирекция гостиного двора. Равдыст кӕм уыд, уыцы фысымуаты хицауад нӕ ӕрбахуыдтой иннӕ аз дӕр равдысты бацархайынмӕ. Уӕдӕ хицӕн амалхъом адӕймӕгтӕ ӕмӕ равдысты уазджытӕ дӕр-иу нӕ экспозицийыл дис кодтой ӕмӕ-иу фарстой, нӕ нӕ фӕнды иннӕ аз ӕндӕр равдыстыты дӕр бацархайын. Зӕгъӕм, Годжысаты Изольдӕйы костюмтӕ модӕты равдыстмӕ аласын. Ӕппӕт хъӕугӕ информаци ӕрбаластам немӕ. Адӕмон аивӕдты ӕрмдӕсныйады рӕзты центр кусы 4 азы. Уыцы рӕстӕгмӕ йӕ фӕзыл сӕ куыстытӕ бавдыстой сӕдӕгай ӕрмдӕснытӕ. Уымӕ гӕсгӕ йӕ ӕрмӕст равдыстытӕ аразӕн бӕстыхай схонӕн нӕй, фӕлӕ ма курдиӕттӕ гом кӕнӕн бынат. Центры сӕйраг нысан у Цӕгат Ирыстоны хъӕздыг традицитӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ парахат кӕнын. Биджелты Бертӕ, Томайты Алана, Гӕджиты Георги, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.